Halo teman-teman, kembali lagi kita ke channel Mini Racing. Kali ini kita mau meluncurkan mobil. Mari langsung saja kita mulai teman-teman. Mobil warna biru, ini mesinnya di belakang teman-teman. Mari kita luncurkan. Wow, jatuh teman-teman. Mobil warna hitam. Wow, pada jatuh ya. Mobil warna abu-abu, banyak tulisannya. Langsung saja kita luncurkan. Kita tata sini aja ya teman-teman, biar nanti pada tabrak-tabrakan gitu ya. Mobil warna hijau dengan pelek warna pink. Nggak jatuh ya teman-teman ya, mendarat dengan selamat. Bis warna ungu ini teman-teman, langsung saja kita luncurkan. 1, 2, 3. Waduh, gantung ya teman-teman. Aduh, kita taruh sini aja ya. Oke. Mobil safety, ini ada helmnya ini teman-teman. Bannya yang belakang besar ya, ini yang depan kecil. Oke, langsung saja kita luncurkan. Mobil warna hitam, bawa sepeda ini teman-teman. Nih, bawa sepeda ini. Wow, jatuh ya teman-teman. Mobil warna putih, mobil pickup ya ini teman-teman, ceper banget ini rodanya. Waduh, macet teman-teman. Kayaknya ini rodanya kempes nih teman-teman, lihat nih. Kita dorong aja. Wow, jatuh. Mobil warna hijau, ini mobil ada sayap belakangnya, pasti kenceng ini. Oke. Mobil warna ungu. Mobil warna putih. Mobil warna putih. Mobil warna biru. Wah, macet ya teman-teman. Kita dorong aja ya teman-teman. Macet di jalan, kita dorong aja ya. Jatuh. Jatuh.
Oke. Mobil warna putih, ada apinya ini teman-teman, nomor 57. Kita langsung luncurkan saja ya. Mobil warna telur asin ini teman-teman ya, dengan kaca warna kuning. Langsung saja kita luncurkan. Oke. Mobil Pertamini teman-teman, buat ngangkut BBM. Kita langsung luncurkan. Waduh, macet ya teman-teman, kita dorong aja. Yang terakhir ini ada mobil warna merah teman-teman, dengan mesin terbuka ini. Lihat. Kita luncurkan. Oke, pada tabrak-tabrakan ya teman-teman. Lihat. Wadidaw. Oke, jangan lupa like, subscribe, and comment.